שולחן ערוך אורח חיים סימן ל"ב, מיר האלטן אינמיטן סעיף י"ז, מיר שטייען אינמיטן די ווערטער פון דעם משנה ברורה אין סעיף קטן ס"ז, סעיף קטן ס"ז גייט אריבער דא אויף עמוד ב', די לעצטע צען צוועלף שורות פון סעיף קטן ס"ז הייבט זיך אן ודע עוד, די משנה ברורה גייט זאגן יסודות אין די סוגיא פון חק תוכות, און לאמיר זיך דערמאנען, חק תוכות איז א סוגיא וואס האט אסאך אסאך פרטים, די סוגיא איז אז א אות דארף ווערן געשריבן מיט כתיבה, א אות קען נישט ווערן געשריבן אז ס'ווערט א אות דורך מחיקה, דאס הייסט איך האב דיו און איך מעק אויס ולכן ווערט די צורה פון דעם אות. דאס איז די סוגיא פון חק תוכות. איז דער מחבר אין סעיף י"ז האט גערעדט, א מענטש האט געשריבן א אות, און ס'איז אריינגעפאלן א טיפת דיו לתוך האות, וואס דאס מאכט אז דער אות איז נישט ניכר. און אויף דעם זאגט דער מחבר מען קען נישט מאכן צוריק דעם אות א אות דורך אויסמעקן, ווייל דעמאלטס איז עס א אמת'ע חק תוכות. און אויף דעם איז געשטאנען די זעלבע זאך, אויב א מענטש האט געשריבן א ד' אנשטאט א ר', א ב' אנשטאט א כ', איז ער וויל גיין אויסמעקן די לעצטע חלק ס'זאל ווערן צוריק א ר', מען קען נישט מאכן דער אות זאל ווערן צוריק א אות מיט מעקן. גייט יעצט שטיין אין די משנה ברורה פיר מצבים פון דא ביז ס"ח, ביז סעיף קטן ס"ח, פיר מצבים ווען דער טיפת דיו איז געפאלן וואס האט קאליע געמאכט די אות. זאגט ער אזוי ודע עוד, דהשולחן ערוך מערי אפילו נפלה הטיפה אחר שנגמר האות. אפילו אויב די אות איז שוין געווען אין גאנץ א פולער שיינער אות, און נאכדעם איז די טיפה פון דיו אריינגעפאלן, וואס דעמאלטס אויף אזא סארט אופן וואלט געווען א סברה אז דעמאלס איז עס שוין נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל דער אות איז שוין געווען א אות, איך נעם נאר צו א זאך וואס איז צוגעקומען נאכדעם, אבער דער אות איז שוין געווען אינגאנצן געשריבן. אבער דער מחבר האלט אפילו אין אזא סארט אופן איז א פראבלעם. לאמיר בעסער אויסרעדן, אין טור שטייט אז ס'איז דא א גרויסע מחלוקת דער סמ"ק, און אויף די אנדערע זייט איז דא אדוני אבי הרא"ש און די ספר התרומה, דער סמ"ק אויף איין זייט, דער רא"ש מיט ספר התרומה אויף א צווייטע זייט. דער סמ"ק לערנט ספר המצוות הקטן אז דער גאנצער פראבלעם פון חק תוכות איז נאר ווען א מענטש האט נאכנישט געענדיגט דעם אות, איז אים אריינגעפאלן דארטן א טיפת דיו, וויל ער גיין מאכן דעם אות דורכן מעקן. אבער אויב א מענטש האט שוין געהאט געשריבן דער גאנצער אות בכתיבה, נאכדעם פאלט דאך א טיפת דיו, נעם אוועק די טיפת דיו, מעק עס אויס. ס'איז נישט דא קיין פראבלעם צו פאררעכטן דורך מעקן אויב דער אות איז שוין געווען אינגאנצן געשריבן. אבער דער רא"ש און דער ספר התרומה לערנען אז אפילו נאכדעם איז יא דא א פראבלעם, ווייל סוף כל סוף יעצט האסטו נישט קיין אות. אפילו פריער האסטו געהאט אבער יעצט האסטו נישט, יעצט ווילסטו גיין נאכאמאל מאכן דעם אות דורך מעקן מען קען נישט. איז די משנה ברורה אין די ערשטע שורה וויל מכריע זיין אזוי ווי דער רא"ש מיט ספר התרומה לחומרא. דאס איז זיינע ווערטער דא. ודע עוד, דהשולחן ערוך מערי אפילו נפלה הטיפה אחר שנגמר האות, איז די הלכה אז ס'הייסט בטל דער אות, און יעצט וועסטו עס מאכן דורכן מעקן, הייסט עס חק תוכות. ווייטער, וכל שכן אם נפלה קודם שנגמר האות כדין, איז דעמאלס איז זיכער דא א גרעסערע פראבלעם. זאגט ער אזוי, אויב ס'איז געפאלן פאר ס'איז נגמר האות, אין דעם איז אויך דא מער ווי איין אופן. אם נפלה קודם שנגמר האות כדין וגמר מתחילה האות ואין ניכר עדיין. דאס הייסט, א מענטש האלט אינמיטן מאכן א אות, נאכדעם פאלט א טיפת דיו וואס מאכט קאליע די צורה, ערשט גייט ער און ער איז ממשיך און ער ענדיגט צו די אות, און אפילו נאכן צוענדיגן באמערקט מען נישט די צורה ווייל די טיפת דיו איז נאך דארטן דא, און נאכן ענדיגן וויל ער גיין און ער וויל מעקן דער טיפה. דארטן זאגט ער איז ווייטער א פראבלעם. דאס איז דער וכל שכן, דאס איז דער צווייטע ציור וואס שטייט דא אין משנה ברורה. ערשט איז געווען אויב ס'איז געפאלן אחר שנגמר האות אינגאנצן. וכל שכן אם נפלה קודם שנגמר האות כדין וגמר מתחילה האות, און הגם אז ער האט צוגעענדיגט די אות נאך אלץ ואין ניכר עדיין צוליב דעם טיפת דיו ובזה כולי עלמא סוברים, אין די צווייטע פון די ציורים וואס ער רעדט דא איז נישט דא קיין מחלוקת סמ"ק מיט די רא"ש, ווייל אין דער ציור איז קיינמאל קיין אות נישט געווען, און דא איז זיכער סוברים אלע האלטן דאין תקנה בגיורת הטיפה, מען קען עס נישט פאררעכטן דורך מעקן דער טיפה, דהרי לא היה עליו מעולם שם אות רק עתה על ידי גרירה, ווייל ס'האט קיינמאל נישט געהאט קיין צורה פון אות, ווייל נאך פאר דו האסט אים געענדיגט איז שוין געווען א טיפת דיו וואס האט אים קאליע געמאכט, און יעצט ווילסטו עס מאכן דורך גרירה, הרי חק תוכות ממש. האט די משנה ברורה געזאגט צוויי אופנים וואס איז קלאר אז ס'איז נישט בסדר. אויב ס'איז נפלה טיפה נאכדעם וואס די אות האט זיך אינגאנצן געענדיגט, פסק'נען מיר ווי די רא"ש און ספר התרומה אז ס'איז א פראבלעם. און די צווייטע ציור איז געווען אז ער האט געהאלטן אינמיטן, יעצט איז נפל טיפת דיו, יעצט פארן אויסמעקן די טיפת דיו איז ער געגאנגען און ממשיך געווען, און יעצט וויל ער אויסמעקן די טיפה, זאגן מיר ניין. היות אז ווען דו האסט געענדיגט דעם אות מיט די כתיבה האסט נישט געהאט קיין שום צורה ווייל טיפה איז דיו נאך געווען דארט, קומט אויס דו מאכסט דיר צורה מיטן אויסמעקן די טיפה, איז ביי די צוויי ציורים זיכער נישט בסדר. אך, זאגט אבער די משנה ברורה נאך א ציור, וואס וועט זיין אויב א מענטש האט געהאלטן אינמיטן שרייבן א אות, און ס'איז געפאלן א טיפת דיו אינמיטן שרייבן די אות, ביז דא איז פונקט אזוי ווי די צווייטע ציור וואס מ'האט פריער געלערנט, אבער יעצט, אנשטאט גיין ענדיגן דעם אות, איז גרם בתחילה הטיפה, האט ער געגעבן, די טיפת דיו פאלט אראפ, ער נעמט עס אוועק, און יעצט וויל ער צוענדיגן נארמאל, ורוצה עתה לגמור האות. דא די מעלה איז אז ער גייט צוענדיגן דעם אות מיט כתיבה. דאס הייסט אז די ערשטע חלק איז געווען מיט כתיבה, אינמיטן איז געווען א טיפת דיו האב איך אים צוגענומען, און יעצט בין איך ממשיך און איך מאך דעם אות מיט א כתיבה, נישט ווי די פריערדיגע ציור וואס איך האב געמאכט דעם אות באופן וואס וואס איך האב געשריבן האט נאכנישט געוויזן קיין צורת האות, און די פעולה וואס האט געמאכט איך זאל זען די צורת האות איז געווען די מחיקה. דא איז נישט אזוי, די מחיקה איז נאר געווען צונעמען וואס ס'באלאנגט נישט דא, און די גאנצע אות מאך איך מיט כתיבה, דאס איז א מחלוקת. דער רד"ק סובר דלא מהני, דער רד"ק האלט אפילו אין אזא סארט אופן העלפט נישט, און הער די סברה. סבירא ליה דער רד"ק האט געהאלטן, דכיוון שנפלה הטיפה על מקצת האות, נתבטל ממנו שם כתיבה פון די פריערדיגע ערשטע חלק, ווייל די טיפה האט עס קאליע געמאכט די צורה, אויב אזוי והוי כחקיקה בעלמא, ומה מהני, וואס וועט יעצט העלפן אף אם יגמור האות על ידי כתיבה? דאס הייסט, דער רד"ק זאגט ס'איז נישט גוט, און לכאורה איז דא א גרויסע קשיא אויף די רד"ק, וואס הייסט ס'איז נישט גוט? די ערשטע חלק איז געווען דורך כתיבה, די לעצטע חלק איז געווען דורך כתיבה, אינמיטן איז געווען א טיפת דיו, בסדר איך האב אים צוגענומען, אבער דאס האט נישט געהאט קיין שייכות מיט די אות. די אות אליינס דער גאנצע איז געווען דורך כתיבה, קומט דער רד"ק מיט א חומרא אז ניין, היות ער האט דאס געהאלטן אינמיטן, און בשעת ער האט דאס געהאלטן אינמיטן, די יענע טיפה האט קאליע געמאכט דער צורה, איז יעצט האט ער פארלוירן דער ערשטע חלק אויך. ווי אזוי האסטו צוריק באקומען דער ערשטע חלק זאל האבן איר צורה, מיטן אויסמעקן די טיפה? איז אויב אזוי, דער ערשטע חלק געווען דורך חקיקה. פאר דעם לערנט דער רד"ק אז אויב ס'פאלט דיר א טיפת דיו אינמיטן, גייט נישט העלפן צו אויסמעקן די טיפת דיו. ס'איז געווען א אנהייב, געמאכט א גג פון א אות. יא. דעמאלטס איז אויך האסט נישט קיין עצה. וכל שכן א פערדע ציור, די רד"ק, דאס איז געווען די דריטע ציור. וכל שכן אם נפלה על הקלף טיפת דיו ממש, ונעשה כמין חצי אות, דלא שרי להשלים אות על ידי כתיבה. אויב די ערשטע חלק איז געשען דורך א טיפת דיו און ער וויל עס געבן א משלים מיט כתיבה, דאך זיכער נישט, ווייל דעמאלס די ערשטע חלק איז טאקע נישט געווען דורך א כתיבה. דאס איז די פערדע ציור דא. אבער די רד"ק האט מחמיר געווען די לעצטע צוויי חלקים, אבער בבית יוסף והרמ"א, דאס איז אין אבן העזר ביי גיטין, מקילין נישט נאר אין די דריטע ציור נאר אפילו אין די פערדע ציור. אפילו בזה הדין האחרון וסוברים דלא מיקרי חק תוך אות אלא כשגומר האות על ידי חקיקה. איז די ערשטע צוויי ציורים האט מען געזאגט איז זיכער נישט בסדר. דאס איז געווען אויב ס'פאלט א טיפת דיו נאכדעם וואס די אות איז געשריבן, דעמאלס איז נישט בסדר, ווייל למעשה גייסטו יעצט מעקן און די זאך וואס גייט געבן די צורה, די זאך וואס גייט געבן די צורה גייט זיין די מחיקה, דאס איז נישט בסדר. וואס איז אויך זיכער נישט בסדר, אויב א מענטש הייבט אן א אות, ס'פאלט א טיפה, ער ממשיך די אות, און נאכדעם נעמט ער אראפ די טיפת דיו המיותרת, דאס איז אויך זיכער נישט בסדר, ווייל דעמאלס ווייטער די צורה ווערט פון די מחיקה, די לעצטע זאך איז די מחיקה. אבער די לעצטע צוויי, וואס דאס איז א מענטש האט אנגעהויבן שרייבן, ס'איז געפאלן א טיפת דיו, ער געט עס א מעק אויס און איז ממשיך. אדער ס'איז געפאלן א טיפת דיו די ערשטע זאך, און ער איז ממשיך פון די טיפת דיו, און ער ענדיגט מיט, ער ענדיגט עס מיט א כתיבה. די לעצטע צוויי האבן א מעלה אז מען ענדיגט עס מיט א כתיבה, די בית יוסף מיט די רמ"א האלטן אז ס'איז בסדר גמור. פארוואס? ווייל די עיקר איז וויאזוי דו ענדיגסט צו דעם אות. אז דו ענדיגסט עס מיט א כתיבה דאס גוט. אך האחרונים מצדדין להחמיר בזה הדין האחרון, אבער למעשה די אחרונים נעמען נישט אן דער קולא פון די בית יוסף מיט די רמ"א נאר לגבי די דריטע און נישט לגבי די פערדע. לגבי די דריטע ציור נעמט מען אן דעם קולא אז די גאנצע זאך איז געווען מיט כתיבה, די ערשטע חלק און די לעצטע חלק, אינמיטן איז געווען א טיפת דיו האסט אים אויסגעמעקט, ס'איז בסדר. אבער די לעצטע ציור וואס די אנהויב איז געווען נאר מיט אז ס'איז געפאלן א טיפת דיו, דאס נעמען נעמען נישט אן די אחרונים. איז דאס איז אויב אזוי די ערשטע איז נישט גוט, די צווייטע איז נישט גוט, די דריטע ציור איז יא בסדר, די פערדע ציור נעמען מיר אן ווייטער לחומרא. אם לא, איין עצה איז דא ווען ס'פאלט א טיפת דיו און דו ווילסט אים יא נוצן, ווייל דאס איז די פערדע ציור, איין עצה איז דא, שמושך הטיפת דיו עליך ומזיזו ממקום למקום עד שעושה ממנו אות שלם זה הוי כתיבה. לאז נישט דער טיפת דיו אין דער צורה אזוי ווי ער איז געפאלן, נאר דו ארבעטסט מיט אים, דו נעמסט אים דא, דו נעמסט אים דארטן. ס'הייסט. אלעמאל ביי כתיבה די פשט איז ס'הייבט זיך אן מיט א טיפה נאר מ'איז מושך דער טיפה מ'מאכט פון דעם א צורה איז בדרך כלל שטעקט מען איין די פענע אין די טינט און מ'לייגט אים שוין לכתחילה אוועק אויף דעם פארמעט מיטן מושך זיין אבער אויב די טינט איז געפאלן אויף דעם פארמעט ווילסט אים נוצן איז דא א עצה די עצה איז לאז אים נישט אין די ארגינעלע צורה איך שנפל נאר רוק אים פון דא צו דא, פון דא צו דא, אזוי ווי כאילו דו שטעקסט אים יעצט אריין אין די טינט, אבער די גאנצע זאך זאל זיין מיט כתיבה. דאס איז די מסקנת הדברים. אז מיר נעמען אן לגבי חוק תוכו איז לגבי ווען ס'פאלט די טיפת דיו, אז די ערשטע צוויי ציורים איז מען מחמיר, די לעצטע ציור איז מען מחמיר, די מיטעלע ציור, א מענטש האט געשריבן אנהייב פון א אות, ס'פאלט אים א טיפת דיו, קענסט עס מעקן און ממשיך זיין שרייבן די צווייטע, ווייל מיר רעכענען אז די גאנצע אות איז געווען על ידי כתיבה. עד כאן, סעיף קטן סמך ז'. אויב ער האט געשריבן א חלק וואס איז מיר געגאנגען נישט גוט. אין אזא סארט ציור קען מען עס מעקן. יא, ס'איז נישט נאר נוגע ביי טיפת דיו, ס'איז אויך נוגע אז די פענע זענען געגאנגען נישט וואו ער האט געוואלט, און ס'האט חרוב געמאכט דעם אות. איז ווייטער נוגע די פיר, די פיר דרגות. יא, דאס דארפן סופרים גוט חזר'ן. דאס איז שפעטער. א נגיעה פון איין אות צו די צווייטע אות האט ער נישט בפירוש גערעדט דא, און ער גייט נאך רעדן במיוחד וועגן די פראבלעם, וואס איז זייער מצוי, אזעלכע סארט זאכן, וואס איז אזוי קליין און איידל. אקעי, סעיף קטן סמך ח'. סעיף קטן סמך ח' גייט ארויף ווייטער אויף סעיף י ז, און דאס גייט ארויף אויף דעם לעצטן שורה פון סעיף י ז. א מענטש האט געשריבן א ד' אנשטאט א ר'. לאמיר לאמיר מסביר זיין אזוי, א ד' און א ר' זענען כמעט די זעלבע, די עיקר חילוק, מ'רעדט נישט יעצט וועגן תגין מיט זאכן, אבער די עיקר חילוק צווישן א ד' מיט א ר' איז צוויי זאכן, ערשטנס אז א ד' האט א חלק וואס שטעקט ארויס פון די רעכטע זייט, ווייסן מיר דאך, אזוי לערנט מען אויס פאר די קינדער, אבער נאך א זאך אזוי ווי מיר גייען זען, אז די ד' איז קעסטלדיג און די ר' דארף בדווקא זיין עגול. ער איז איינגע. דער שפיץ אויף די רעכטע זייט פון אויבן וואו דער גג טרעפט זיך מיט דעם נעגל גייט מיט א דריי. יעצט דא רעדט מען אז א מענטש האט געשריבן א ד' אנשטאט א ר', וויל ער מעקן אז ס'זאל ווערן א ר'. די זעלבע זאך ביי א ב' מיט א כ', ער וויל מעקן דעם שטיקל וואס שטעקט זיך ארויס ביי די ב' אז ס'זאל ווערן א כ'. ס'איז אויך די זעלבע סארט זאך, ביי די כ' ווערט עס געדרייט. איז נישט דא קיין תקנה פון מעקן, דאס האט דער מחבר געוואלט זאגן, אין תקנה למחוק התג לתקן האות, אז דו מעקסט דער אינדרויסענדיגע שטיקל איז דאס חוק תוכות, דו מאכסט די צורה דורך מחיקה, פירוש, סעיף קטן סמך ח', על ידי המחיקה אין תקנה, אבער עס איז נישט פשט עס איז נישט דא קיין שום תקנה, מען האט געוואלט זאגן על ידי המחיקה אין תקנה, אבער וואס קען ער טון, המותר להוסיף דיו ולעשותו עגול, נעם דעם ד', לייג צו נאך אביסעלע טינט, און מאך אז זאל זיין אזא גראבן ריש, יא אזוי ווי די עשרת בני המן, האט געשריבן גרויס אדער דארטן, מאך אים, פיל עס אן, פיל עס אן די גאנצע, אז עס איז נישטא קיין שטיקל וואס שטעקט ארויס, און ס'איז עגול, לייג צו נאך דיו. ס'דערמאנט מיר א משיב האט מיר אמאל געזאגט ווען איך בין געווען א וואך אין ישיבה, איך האב געמאכט א, ער האט מיר געזאגט איך זאל מאכן א שטיקל תורה פאר א קובץ, איך זאל שרייבן א קשיא מיט א תירוץ, בקיצור מיט געארבעט מיט א חברותא א גאנצע מעשה. און נאכן שרייבן די גאנצן שטיקל איז איינער געקומען האט מיר געפרעגט א קשיא, איך בין געלאפן צו דעם משיב איך האב אים געזאגט ס'איז צרות צרורות זאג איך אים, איינער האט מיר אפגעפרעגט, זאגט מען לערן זיך אויס אז ס'איז דא א שטיקל תורה און איינער פרעגט א קשיא ווערט עס נאר לענגער, די מצב איז נאר בעסער יעצט, איז דער ד' מעקן מעקט נישט, אבער צולייגן קען מען דאך. געזונטערהייט לייגט צו זיין א גראבע ריש, זיין א ריש שיעור חזון איש. וואס איינמאל ס'איז שוין א ריש, זאגט ער זאל עס מאכן א בעסערע ריש. יא ס'ווענדט זיך זי האט שוין געשריבן ווייטער אדער נישט. יא. המותר להוסיף דיו ולעשותו עגול. וכן אם טעה וכתב ריש במקום די פארקערטע וועג אם כתב ריש במקום ד' וכ' במקום ב' והוו אותיות עבין. און ס'איז געווען זייער דיק, וויל ער גיין, און ער וויל אראפנעמען אביסעלע פון דעם פוס פון דעם ריש, אז ס'זאל בלייבן אויבן א שטיקל וואס שטעקט זיך ארויס און ס'זאל ווערן א ד'. יא, ער וויל מעקן פון דעם ריש אויף אזא צורה אז דורך דעם מעקן וועט אויסקומען אז ס'ווערט א ד'. אויב ס'איז געהאט לכתחילה א גראבע ריש, האסטו מיט וואס צו ארבעטן. אין תקנה שיגרורם ויעמידם בתמונת ד' וב'. אבל מותר להוסיף להן דיו, ולעשותם בתמונת ד' וב', אלעמאל מוסיף זיין דיו קען מען, און דורך מחיקה זאל עס ווערן די צורה קען מען נישט. וכן אם טעה וכתב במקום ז' נון פשוטה. א נון פשוטה, דאס הייסט א נון סופית, א לאנגע נון, איז די די אנהייב, די קאפ איז אזוי ווי א ז', די קאפ, דאס הייסט אז די פוס קומט ארויס פון אינמיטן. יעצט אויב האט עס געמאכט בטעות צו לאנג, וואס דאס איז זייער מצוי, ס'איז א קליינע נטיעה פון דעם יד, אביסל צו לאנג איז דאס געגאנגען. איז אין תקנה שיגרע ויעמיד על ז', ס'איז אזוי מין נוגע, א מענטש האט צוגעגאנגען אביסל צופיל, וויל ער גיין מעקן, נע דו קענסט נישט מעקן ווייל ס'האט שוין געהאט א צורה פון א נון, דו ווילסט מאכן די צורה מיט מחיקה, איז זה הוי חק תוכות ממש, ס'איז פשוט'ע חק תוכות, אלא צריך למחקו לגמרי, אינגאנצן אויסמעקן. וכן, וואו נאך איז דאס נוגע? אם טעה וכתב ה' במקום ד'. טראכט ער צו זיך, וואס איז די פראבלעם? איך נעם אוועק די איבריגע פיסל. זאגט ער, אין תקנה לגרוע הרגל של ה' וישאר ד'. איינער וואלט געטראכט, וואס איז די פראבלעם? איך לעם עס צו, ס'איז נישט קיין עילה. תירוץ איז ניין. ווייל דעמאלס קומט אויס אז דו מאכסט אז ס'זאל זיין א צורה פון א ד' דורך מחיקה. זאגט ווייטער די משנה ברורה, דדומה לסמך וב', אזא סארט ציור, איז דומה צו א סמך וב' שנפל טיפת דיו שם ונתקלקל תמונתו על ידי זה דלא מהני גרירת הטיפה משום דאינו עושה מעשה בגוף האות והכא נמי כהאי גוונא. די משנה ברורה איז מרחיב דא ווייל ער וויל מסביר זיין אזוי, מילא ביי א ד' מיט א ר' אדער א ז' מיט א נ' אדער א ב' מיט א כ' איז דעמאלס דו מאכסט מחיקה אין דער אות אליין, פארשטיי איך אז ס'איז פסול ווייל ס'איז חק תוכות. אבער איינער וואס האט געהאט א ה' און ער וויל עס מאכן א ד', קען א מענטש טראכטן צו זיך, איך מאך נישט דער ד' א ד' מיט מחיקה, ס'איז נישט אמת, איך ריר נישט אן דעם ד'. איך נעם אראפ א פינטל וואס איז נישט מחובר דא, די פינטל איז אין די זייט, ווער דארף אים דא האבן? איך ריר נישט אן דעם ד'. זאגט ער פאר דעם, לגבי דער ציור גיבט ער א דוגמא, זאגט ער, איך וועל דיר זאגן, דאס איז אויך נישט בסדר, והא ראיה, אז דער מחבר האט דאך געזאגט אנהייב סעיף י"ז, אז לאמיר זאגן דאס האט געהאט א סמך, אדער א ב', אזעלכע סארטן זאכן וואס איז ארום און ארום, און די טיפת דיו איז געפאלן אינמיטן. דעמאלטס אויך איז די טיפת דיו נישט ממש דער אות אליין נאר ס'איז אינמיטן, אבער וויבאלד אז ס'איז דא דא נאך א טיפה, דער טיפה מאכט אז עס קוקט שוין נישט אויס דער אלטע צורה. איז אזוי ווי דארטן האט מען געזאגט בפירוש אין די מחבר אז ס'הייסט אויכעט חק תוכות, אפילו טעכניש קען זיין אז איך ריר נישט אן דער אות אליינס פון ארום און ארום, אבער אויב מחיקת דיו, אפילו ס'איז נישט אז איך פאטשקע מיט דעם אות אליינס, מחיקת דיו וואס איז גלייך לעבן דעם אות, גיט דער צורה, איז דאס אויכעט חק תוכות ממש. דאס איז די דדומה לסמך וב'. והכא נמי כהאי גוונא, איז וואס קען מען יא טון אויב איך האב א ה', מען האלט דאך אין אזא סארט מעשה, א מענטש האט געהאט א ה' און ס'דארף נישט זיין קיין ה', ס'דארף זיין א ד', איז ס'דא א עצה, מען מוז נישט אויסמעקן די גאנצע, איין עצה איז דא, אלא צריך לגרוע גם כן קצת הגג עד שישאר כמו ו', נעם דעם ד' און רייב אראפ, מאך אים א ו', מאך אים ער זאל זיין צו קליין, אה? אדער די פוס, יא, ערגעץ וואו וואס ס'וועט יעצט זיין צו קליין, ס'פסול ווייל ס'איז צו קליין, און יעצט מאכסטו אים גרעסער. דאס איז אלעמאל די מהלך, מיט כתיבה. וועסטו מאכן די ריכטיגע צורה מיט כתיבה. עד שישאר כמו ו', או, דא זאגט ער, או לגרוע הירך, אדער דו קענסט פון די פוס אפנעמען אביסל עד שלא ישאר צורת ד' עליו, ער האט נישט קיין נאמען עס צו געבן, פריער האט ער געזאגט ו', אבער ווען מ'נעמט, האסט א שטארקן דאך מיט א פיצעלע פוס, ירך, האט ער נישט ממש א נאמען, ס'איז נישט ממש א יוד. זאגט ער על כל פנים א צורת ד' האסטו נישט, ואחר כך יתקננה, הפלא ופלא, דאס איז די מהלך ווי מען גייט. ס'העלפט יא, מען מעג רייבן צו קאליע מאכן דעם אות. און נאכדעם מאכסטו אים צוריק מיט כתיבה. ער האט עס פריער נישט דערמאנט אזוי שטארק. אט אזוי. אז דער רייבן אליינס האט געמאכט דעם אות, דאס איז א אמת'ע חק תוכות. אז דער רייבן האט חרוב געמאכט דעם אות, און יעצט הייבסטו אן נאכאמאל, הגם אז א חלק איז געבליבן פון פריער, און דו גייסט אים צוריק מאכן א אות מיט כתיבה, דאס איז געוואלדיג. כללא דמילתא. זאגט די משנה ברורה, גורר לא מהני להיות כתיבה בכך, ומיקרי חק תוכות. קיינמאל וועט מעקן נישט קענען הייסן א כתיבה, און דאס רופט זיך אן חק תוכות, רופט זיך אן חקיקה. אבל כותב מהני, אבער אלעמאל אויב דו האסט שוין צוריבן דעם אות, קענסטו משלים זיין מיט א כתיבה, שמעבה האות מד' ריש או מריש ד' שכותב התג. דאס קען מען יא טון, אויב מען וויל גרעסער מאכן דעם אות, אזוי האט מען פריער געזאגט, א מענטש קען נעמען א ד' און צולייגן דיו, מאכן פון דעם א ריש, מאכן פון דעם עגול, אז די פוס ווערט ברייטער, דאס קען מען טון. שמעבה האות מד' ריש או מריש ד' שכותב התג. ער נעמט ארויס דער גג, ער שלעפט ארויס, דאס איז בסדר. דאס איז אלץ געווען אין די חוק תוכות מיט די כתיבה אליין, אבער יעצט איז אלעמאל דא נאך א פרט וואס מען דארף רעכענען, ולענין שלא כסדרן נהפוך הוא. דאס הייסט אזוי, א מענטש וואס תפילין ומזוזות וואס איז דא א דין פון כסדרן, א מענטש האט שוין געשריבן ווייטער, און יעצט איז אויסגעקומען אז די אות פריער איז פסול, איז דעמאלטס איז פונקט פארקערט. וואס הייסט פונקט פארקערט? אויב די וועג צו פאררעכטן די מצב קען מען מאכן מיט מעקן אליינס, וואס הייסט ווי קען מען מאכן מיט מעקן אליינס? כ'האב דאך געמיינט אז מעקן איז נישט גוט. מיינט די משנה ברורה צו זאגן, לאמיר זאגן אז די וועג, די פראבלעם איז נאר געווען דיבוק אות לאות, וואס ביי דיבוק אות לאות מעג מען יא מאכן א מחיקה, ווייל דו מאכסט נישט די אות יעצט, ס'איז נאר געווען א פראבלעם פון נגיעה. ער וויל בעיקר זאגן, אלעמאל אין כתיבה, כתיבה איז גוט, מעקן נישט. ווען ס'קומט צו כסדרן, איז אזעלכע אופנים פון מעקן וואס איז כשר, למשל ווייל דער מעקן מאכט נישט דער אות און ס'נעמט נאר צו א נגיעה, איז אלעמאל מעקן מעג מען און ס'מאכט נישט קאליע די כסדרן, ווייל ס'הייסט נישט כתיבה, אדרבה דאס איז זיין גאנצע סיבה וואס איז מותר, לענין שלא כסדרן נהפוך הוא, גורר איז כשר, וואו איז דאס כשר כגון בדיבוק אות לאות וכדלקמן, דזה לא מיקרי מעשה בגוף האות, און דאס די סיבה וואס מ'קען עס מאכן אפילו שפעטער, אבער אויב דו דארפסט מאכן א כתיבה, דאס איז שוין א פראבלעם, וכותב איז פסול. ומה שהתרנו להוסיף דיו ולהעמידן על תמונתן, היינו כשלא כתב אותיות שאחר זה, דער שורה וואלט געדארפט זיין אזוי ווי מודגש, אז די גאנצע מעשה וואס מיר האבן געזאגט אז דא א עצה פון להוסיף דיו, דאס איז אלץ געווען נאר ווען דו האסט נישט קיין פראבלעם פון כסדרן, אדער ספר תורה, אדער ביי תפילין ומזוזות אז דו האסט נאכנישט געשריבן ווייטער. יא, זייער געשמאק. יא, יעצט גייט מען אריבער צו סעיף י"ח, סעיף י"ח איז ווייטער אין חוק תוכות. אט אזוי מ'האט פארפעלט איינע. איין מינוט, סמך ט', סעיף קטן סמך ט', מ'האט געזען אז א ד' קענסטו נישט מאכן צו א ר' דורכן למחוק א תג, ואפילו אם אחר כך ימשוך גם כן גגו ותחתיתו של הכף לא מהני, דבלאו הכי צורתו עליה. דאס הייסט, א מענטש וואס וועט זאגן איך וויל פאררעכטן אז דער, דער, לאמיר זאגן דא רעדט מען וועגן א ב' מיט א כ', און ער וויל ער וויל עס מאכן דורך מחיקה פון א ב' צו א כ', און ער זאגט איך גיי אבער נישט ענדיגן מיט דעם, איך גיי נאך צולייגן, נאכדעם וואס איך האב געמאכט די מחיקה, גיי איך לייגן אז איך וועל מאכן לענגער דעם אות, גרעסער דעם אות, מיט כתיבה. דאס איז נישט קיין עצה. ווייל סוף כל סוף, דער אות האט שוין געהאט זיין צורה מיט דער מחיקה, און ער שוין, איז אויב אזוי, צולייגן מער, יא, ס'איז שוין כשר פאר דעם, דו האסט שוין געהאט די צורה פאר דעם. איז עס איז נישט נאר ס'דארף ווערן נגמר על ידי כתיבה, ס'דארף זיין אז ס'ווערט כשר על ידי כתיבה. און א מענטש וואס האט צוגענומען די תג און ער מאכט עס פון דעם א כ', קען נישט נאר צולייגן נאכדעם, ווייל ס'איז שוין געווארן כשר. ווייל ס'איז שוין געווען כשר, ס'האט שוין געהאט די צורה, און דער צורה איז געווארן דורך מחיקה. זייער גוט. סעיף י"ח רעדט ווייטער וועגן חוק תוכות. יעצט דא איז געווען א גרויסע מחלוקת, ס'גייט צוריק א היסטאריע דער דער סעיף י"ח. אין די צייטן פון די מהרלב"ח איז געווען א גרויסע ויכוח ווי אזוי מ'קען מכשיר זיין אותיות, דארטן האט מען גערעדט אזוי, ס'איז געווען א מ' וואס דער מ' איז געווען א, ס'האט געדארפט זיין א מ' פתוח, א פשוט'ער מ'. יעצט א מ' פתוח האט אין זיך אזוי ווי א כ' ערשט, נאכדעם לייגט מען צו אזוי ווי אזוי ווי א ו' צו דער כ'. ריכטיג? איז דאס ווערט אנגערופן שתי כתיבות. דאס הייסט דו דארפסט נעמען די פענע און מאכן איין פעולה, נאכדעם נאכאמאל מאכן די צווייטע פעולה. יעצט וואס פאסירט אויב די ו' פון דעם מ' איז געגאנגען צו לאנג און ס'איז געווארן פארשלאסן, ס'איז געווארן א א מ' סופית, ס'איז געווארן א ריבוע די גאנצע. יא, אז ס'איז צו נאנט ווערט אזוי. די שאלה איז וואס קען מען יעצט טון? דאס דאס איז געווען א גרויסע מחלוקת. ס'איז געווען אזא מעשה שהיה. איז סתם אפרייבן די חלק וואס איז געווארן מחובר, און דאן פרובירן מיט דעם פאררעכטן, דאס איז פשוט'ע חוק תוכות, אויף דעם דארף איך נישט קיין נייע סעיף, ווייל דו האסט נישט קיין צורה, און דאס גיט אויס די צורה. די שאלה איז, וואס דארף מען אויסמעקן? איז אזעלכע, ס'איז געווען אזעלכע פוסקים וואס האבן געהאלטן אז מ'דארף מעקן די גאנצע אות. און דא איז געקומען א חידוש, אז ס'איז דא וואס זיי האלטן, די שולחן ערוך האלט, אז מ'קען אויסמעקן נאר די חלק פונעם ו', דער חלק, און די אנדערע חלק קענסטו בלייבן מיט דעם. פארוואס? ווייל איך קוק עס אן כאילו צוויי כתיבות, און ס'איז גענוג אז איך מעק אויס די גאנצע צווייטע חלק פון דעם אות, ס'האט נישט, ס'איז כאילו צוויי דברים המחוברים דא. דאס איז וואס דער מחבר זאגט דא, קוקט אויף די ערשטע שטיקל פון י"ח, מ' פתוחה שנדבק פתיחתה ונסתמה, ס'האט באקומען א גאנצע סעיף, ווייל באמת איז דאס געווען א גרויסע טומל ביי די פוסקים, און ס'איז געווען א מעשה שהיה, האט מען געמאכט פון דעם א גאנצע עסק, די בית יוסף ברענגט דאס, מ' פתוחה שנדבק פתיחתה ונסתמה, אין מועיל, דאס איז זיכער אז אין מועיל לגרור הדבק ולפתחה, משום דהוה כחוק תוכות, וואס יא, ומה תקנתה, שיגרור כל החרטום, ותשאר כצורת נון כפופה, ס'וועט בלייבן די ערשטע חלק פון די מ', די ערשטע חלק פון די מ' לאז אזוי, ואחר כך יכתוב מה שגרר, און נאכדעם שרייבסטו נאכאמאל איבער דעם ו', און אויף אזא סארט אופן מעג מען עס מאכן. יא. זאגט די משנה ברורה. יא. יא, ער זאגט ריכטיג, ווייל אזוי ווי מיר וועלן זען אז ס'איז די יסוד הדברים איז ווייל ס'איז ס'איז צוויי כתיבות נפרדות, ס'איז נישט סתם, ס'איז דא א נייער דין אז דו דארפסט נישט אראפנעמען דעם גאנצן כתיבה, איז די זעלבע זאך ביי דעם ו' אליין, דאס איז דער ו' פון דעם מ', ער אליינס איז אויך למעשה צוויי כתיבות, ווייל מ'דארף מאכן דעם קעפל זיינע, און שפעטער דער חלק וואס דער פוס איז. יא, ס'ווענדט זיך ווי אזוי מען שרייבט עס. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ע', שנדבק, ואם פוסל בזה נגיעה דקה כחוט השערה, עיין מה שכתבנו לקמן לענין ה', ועיין ביאור הלכה, דארף מען נאך ווארטן אין פ"ג צו זען ווי שטארק הייסט אז ס'איז געשען א פראבלעם פון סתימה, צו א חוט השערה איז הויכט סתימה, דאס דארף מען נאך זען. ווייטער, סעיף קטן ע"א, ונסתמה, וואס איז געווען די פראבלעם והוה כמ' סתום שמקומו רק בסוף תיבה ולא בתמציתה, דאס הייסט אפשר וואלט איינער געטראכט, ס'איז אויכט א מ', איז דאס א מ' סתום? כ'מעג נישט שרייבן מ' סתום? ניין, ווייל מ'טאר נישט שרייבן א מ' סתום אינמיטן א אות, וכן כל אותיות מן עצמך הכפולים באלף בית כותב את הראשונות בתחילת התיבה ובאמצעיתה והאחרונות בסוף ואם שינה פסול, דאס איז די הקדמה, אז נישט פארשטייט מען נישט וואס מ'רעדט. איז ער טאר נישט גיין מעקן און מיט דעם עס עפענען. ולפתחה, והוא הדין שאר אותיות שנתקלקל תמונתן בעת הכתיבה, אינמיטן שרייבן, או אחר כך, ועל ידי הגרירה יעמדו על תמונתם. דאס איז וואס דו האסט פריער געזאגט, אז פריער האט מען גערעדט אז ס'איז נפל טיפת דיו, אבער ס'איז נוגע די סוגיא פון חוק תוכות אלעמאל אז זיין האנט האט געגעבן א משהו גייט צו לאנג. איז דא דער סעיף זאגט די משנה ברורה איז בעצם כולל יענע גאנצע סוגיא, בטעות האט זיין האנט געגאנגען א משהו מער, וואס דארטן וואלט איינער געקענט טראכטן אז אפשר איז דאס גרינגער, אויף דעם זאגט די משנה ברורה ניין, אלע אותיות וואס די תמונה ווערט נתקלקל בעת הכתיבה, או אחר כך ועל ידי הגרירה יעמדו על תמונתם, כגון ד' שהמשיך רגלו ודומה לכ' פשוטה, בטעות איז געגאנגען א משהו לענגער ס'איז געווארן א כ' פשוטה וכל כהאי גוונא, אין מועיל להם גרירה כיוון שאינו עושה מעשה בגוף האות הנשאר, ווייל דו מעקסט נאר אויס, און ס'ווערט א צורה מיטן מעקן, אלא ימחק רגלו, וכנ"ל בסעיף קטן ס"ח, וואס אונז האבן שוין פריער געלערנט היינטיגע שיעור, אז אויב מ'מעקט אויס ביז ס'ווערט פסול, איז דעמאלס איז יא בסדר, ווייל דעמאלס נאכדעם מאכסטו עס צוריק מיט א כתיבה, ואחר כך יתקננה. והוא הדין דמהני בזה, ס'דא נאך א זאך וואס העלפט אם המשיך גגו של האות לרוחבו עד שנראה לכל שהוא ד'. עס איז דא נאך א עצה וואס ער קען טון, אז ער קען שלעפן די, ער שלעפט דעם גג אז ס'זאל אויסקוקן אז ס'איז א ד', דאס הייסט אז ס'איז קעסטלדיג באופן וואס מ'זאל זען וואס ער איז קלאר, אבל אבל לעיל בכתב ה' במקום ד', דכתבנו שם דצריך גם כן ליחוק רגל הד' או גג מלבד רגל ה', לא מהני עצה זו דהמשכת הגג הד', דהרי בלאו הכי צורתו עליו. נאכאמאל, וואס רעדט ער דא? ווען העלפט המשכת הגג? וואס איז געווען די פראבלעם? לאמיר זען, וואס איז געווען די פראבלעם וואס ער גייט מאכן דעם ד'? ס'איז געווען א כ'. עס איז געווארן א לאנגע כ', א כ' סופית. יעצט ער קען נישט, ער קען נישט גיין און עס מאכן א ד' נאר דורך מעקן. נאר איין עצה איז אז דו מעקסט עס אויס אין דעם ירך ביז ס'ווערט פסול. אדער. בו ברגע וואס דער דאך איז געווארן גאר לאנג, קוקט עס שוין נישט אויס אזוי ווי א כ'. פארוואס? ווייל ס'איז דא. ס'איז אלעמאל בהתאם, ס'איז אלעמאל יחסית דער פוס מיט דעם דאך. איז אז דו מאכסט א לאנגער דאך לענגער, איז דאס איז שוין געווארן א צורה, ס'איז א גרויסע ד'. איז דאס איז אזוי ווי די אחד פון דאס, איז דעמאלטס דער פוס, דעמאלטס האט ער שוין יא די צורה פון א ד'. און דעמאלטס האסטו עס געמאכט מיט א כתיבה. אויף דעם זאגט די משנה ברורה, אבל לעיל בכתב ה' במקום ד', דכתבנו שם דצריך גם כן ליחוק רגל הד' או גג מלבד רגל ה', דארט האסטו נישט געקענט מאכן לענגער. לא מהני עצה זו דהמשכת הגג. א ד', דהרי בלאו הכי צורתו עליו, ווייל דעמאלס דעמאלס האסטו שוין געהאט א ד'. ס'איז הפלא ופלא. ביי א כ' איז די ווארט אזוי, האסט נישט געהאט קיין ד'. האסט געהאט א לאנגע כ', דאס האסטו געהאט. האסט נישט געהאט קיין ד'. איז אויב אזוי קענסטו אים יעצט מאכן א ד' מיטן לענגער מאכן דעם דאך. מה שאין כן א ד' וואס דו האסט בטעות געמאכט א ה', איז די ד' נישט געווען א כשר'ע ד'. ער וויל צולייגן נאך צו דעם דאך באופן וואס די פיס פון דעם ה' זאל נישט זיין ביים סוף, זאל נישט אויסקוקן אזוי ווי א ה'. יא. לכך לא מקרא זה שום תיקון, צוליב דעם דארטן קען מען עס נישט העלפן. שוין. אפשטעלן.